الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع إخواننا المسلمين. Masih membicarakan masalah tayamum. Jadi kita apabila darurat, ketika kadada air dan sudah mencarinya, atau semalam ada air tetapi ada binatang buas, atau ada air tetapi ada orang jahat nang handak menangkap kita, atau semalam ada air tetapi dijual dengan harga yang mahal, atau ada air tetapi berhajat kita untuk meminumnya, atau kawan kita berhajat untuk meminumnya, atau ada air kita ada luka, atau badan kita kada kawa kana banyu, maka anam macam itu ketika ada salah satunya boleh kita bertayamum. Kemudian menambahkan sedikit semalam bahwasanya nang ketika ada air dua pilihan, handak dipakai baudu, namun ada orang berhajat kepadanya untuk meminumnya. Nah, nang meminumnya ini adalah orang yang dihormati. Adapun nang tidak dihormati, maka lebih utama dipakai baudu banyu itu daripada memberikannya kepada orang yang tidak dihormati. Ujar di dalam kitab Mubadi Ilmu Fikih, yang tidak dihormati itu enam macam. Satu, orang yang meninggalkan sholat lima waktu. Kedua, orang yang berzina yang sudah kawin. Ketiga, orang murtad, orang yang keluar dari agama Islam. Yang keempat, orang kafir yang memusuhi orang Islam. Yang kelima, anjing yang menggigit. Yang keenam, babi. Nah, enam macam ini tidak termasuk dihormati. Jadi seandainya ada banyu nang anam macam ni, handak banyu tu haus berhajat kepada minum, maka lebih utama dipakai baudu daripada menyerahkan kepada nang anam tersebut. Di dalam kitab Mubadi Ilmu Fikih. Sambungannya, jadi semalam, maka tanggalkan cincinmu jikalau ada di tanganmu, jikalau ada pada tangan cincinmu. Jadi kalau di tangan ada bacincin, bautas, maka waktu tayamum dilepas. Termasuk galang jam, karena itu managah sampainya debu, ya kah? Nah. Amun babinian banyak banar nang dipacul nih lah. Iih, babinian nih anu, galang, ya kah? Nah. Maka galangnya sampai ke siku pulang, mangalih banar. Nah, dipaculi aja dulu. Umpama tu ya kah. Jadi dipaculi lah sesuatu nang cagar managah banyu. Maka tanggalkan cincinmu jikalau ada pada tangan cincinmu. Maka tapak olehmu akan tapak tangan yang kedua. Jadi nang pertama semalam sudah kita tapak pertama, yaitu menyapu muka. Jadi sebelum menyapu tangan dipacul dahulu cincin. Ini lamun mamaculnya pas handak manapak ja, atau pacul badahulu sakakali. Dipaculi dahulu. Maka tapak olehmu akan tapak tangan yang kedua. Pertama tapakan untuk menyapu muha, kemudian nang kedua untuk tangan. Tapak olehmu akan tapak tangan yang kedua ke atas debu serta engkau jarangkan segala jarimu. Dijarangkan jari, jangan rapat lah, jarang. Jarang nang sadarhana jua pang, kada nang kaya itu kada. Artinya jangan rapat kaya ini, jarang nang sederhana aja, nang biasa. Dan sapu olehmu akan kedua tanganmu serta kedua sikumu. Artinya sapu sampai ke siku. Itu semalam lah. Tapak. Nah. Nah. Nah, kaya itu. Maka sapu olehmu, maka jikalau, Allahumma shalli. Maka jikalau tiada cukup dabu itu, nah, baya manapak tadi sakalinya kada cukup dabunya, maksudnya kada liput. Iih. Kaya apa nih? Kada cukup dabunya, kada sampai liput ke siku. Maka jikalau tiada cukup dabu itu akan kedua tanganmu itu, nah, kada cukup. Maka tapak olehmu sekali lagi. Nah, boleh aja menapak dua kali. Jadi tiga kali jumlahnya. Tapakan pertama hagan muha, tapakan kedua misalnya sebelah tangan, tapakan ketiga untuk sebelah tangan. Boleh ja. Maka sapu olehmu akan salah suatu daripada tapak tanganmu itu kepada lainnya, serta engkau salat-salati akan segala selang-selang jarimu. Itulah. Itulah. Nah, itulah. Disalat-salati. Dan engkau salat-salati, mana tadi? Salang-salang jarimu itu, dan engkau sambahyang dengan tayamum itu satu fardu. Jadi sakali tayamum dipakai untuk sembahyang satu kali sembahyang fardu. Tapi kalau handak sambahyang sunat, boleh. Imbah bamagrib manyunat, boleh. Tapi kalau magrib sampai ke isya satu kali tayamum, kada boleh. Kecuali kena isya batayamum pulang. Nah, kaya itu tu lah. Nah. Jadi tayamum ni sakali pakai haja. Nah. Dan barang yang engkau kahandaki daripada segala sembahyang sunat. Nah, ya kah? Jadi satu kali sembahyang fardu dan barang yang engkau kahandaki daripada segala sunat. Namun tambahannya nang sunat, tasarah haja. Biar paribasanya mulai magrib, tuntung bamagrib, bawirid, manyunat sampai taka isya. Boleh haja barapa kali kah takbirnya, salamnya, sambung manyambung. Imbah magrib nih, ba'diyah dua rakaat, sembahyang taubat dua rakaat, sembahyang hajat dua rakaat. Napa lagi tambahi? Sembahyang tasbih ampat rakaat umpamanya, ya kan? Sampai isya boleh. Tapi kena amun handak sampai isya, baasa pulang batayamum. Nah, itu. Dan barang yang engkau kehendaki daripada segala sunat, atau limbah isya misalnya ya, kalau batayamum untuk sembahyang isya, limbah isya sembahyang kada behitungan nih. Boleh. Maka jikalau engkau kehendaki akan sembahyang fardu yang kedua, maka engkau permulai pula tayamum yang kedua itu. Nah, jadi kalau sembahyang sunat tidak ada batasnya, dibolehkan saja satu kali tayamum, tapi kalau sembahyang fardu harus batayamum kembali. Bermula tayamum daripada hadas kecil dan daripada hadas besar itu kaifiatnya satu jua. Hadas besar, hadas besar itu misalnya junub. Takana nang junub ni kada kawa kana banyu, atau handak mandi junub, banyunya kadada. Kayapa caranya? Jangan dikira kena karena mandi itu saikungan awak basah, berarti tayamum junub harus saikungan jua kana dabu. Jadi bagulung ai di padang pasir. Kada kaya itu. Jadi sama aja lah, satu jua. Satu jua jar, berarti dua kali manapak jua, muha sakali, tangan sakali. Sama aja tu lah. Lawan samalam sabuting, kalau masalah luka. Nah, luka. Ini luka, di pintangan lukanya haja nang kada kawa kana banyu. Sedangkan anggota nang lain kawa. Nah, ini jadi masalah nih. Jakanya si sabukuan kada kawa, selesai, tayamum aja sudah. Nang jadi masalah ini, di pintangan luka kada kawa basah, selain daripada itu kawa kana banyu. Maka di situlah nang digabung antara tayamum lawan wudu. Atau mandi junub boleh jua digabung. Luka bakas rabah bakandaraan, luka di balukuk. Rabah bakandaraan, luka di balukuk. Maka lambat warasnya jar. Lah. Lalu junub. Lalu junub jar. Ini ada orang batakun pang lah. Iih, kayapa guru jar. Lawas luka sudah. Handak mandi kada kawa. Kayapa caranya lamun misalnya ulun handak mandi? Nah, jawabannya, mandi sakawanya dulu, nang luka tadi diliungi, kaina tuntung mandi disapui muha nang basah, tangan nang basah bakas mandi, hanyar batayamum. Tatambalan nang luka tadi. Kaitu kalo di dalam kitab fikih Taqriratus Syadidah tu ada keterangan-keterangannya. Batambal. Sama lawan kakanakan nang maninggal balum basunat. Bila kakanakan balum basunat lalakian, maninggal lagi halus, balum basunat, maka dimandii dan sasudah mandi ditambali, manambali nang, maaf, nang ini nah. Ini balum ditatak. Tatambalnya ditayamumi. Sama urang mandi, urang mati batatu, urang mati batatu. Urang mati batatu. Kadanya nang mati tu pang ditatui, kada, artinya bak tabawa mati tatu nih. Kaya apa mamandii? Mandii dulu, kaina ditambali lawan tayamum. Pintangan tatunya tu kada kawa kana banyu. Kada di sini pang, mana tayamum biasa jua. Jadi misalnya di sini nah batatu, kada mahalang banyu, maka ditambali nang ini tadi dengan tayamum. Kada nang disisil atau anu, tatunya kada. Kasian sidin, ya kah? Habis. Faslun, adapun sunat tayamum dan pambatal tayamum sama dengan sunat wudu dan pambatal wudu jua, sama aja. Ya, imbah tuntung tayamum berdoa jua nang kaya doa wudu jua, sama aja. Kemudian faslun fi adabil khuruji ilal masjidi, ini suatu pasal pada menyatakan adab keluar ke masjid. Ini suatu pasal pada menyatakan adab keluar ke masjid. Nah, mulai rumah turun handak ke masjid. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil air sumbahyang, baudu, maka hendaklah engkau sembahyang dua rakaat sunat wudu. Sunat wudu dulu jar. Shalli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Sahajaku Allahu Akbar, sahajaku sembahyang sunat wudu dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nang hanyar wudunya, nang belum karing, sunat sembahyang wudu. Atau dua rakaat sunat subuh. Ini urang handak turun ke masigit subuh nih lah. Nah, mandi-mandi dulu di rumah, baudu dulu di rumah, kemudian bapakaian nang bersih, baminyak harum. Sebelum turun, sembahyang wudu dulu. Atau jar sidin mun kada sambahyang sunat wudu, dua rakaat sunat subuh di rumah. Di rumah leh. Jikalau ada fajar itu telah terbit, lamun sudah masuk waktu subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ujar urang di langgar. Nah, kita handak turun manyunat di rumah. Karena saabdul-abdul sambahyang sunat tu di rumah lah. Saabdul-abdul sambahyang sunat di rumah. Kalau sambahyang fardu nang abdul tu di masjid, di langgar. Kalau sambahyang sunat nang abdulnya di rumah. Kecuali kena sambahyang tarawih. Nah, ini abdulnya bajamaah di masjid. Tapi mun handak sambahyang tahajud, sambahyang duha, kada usah ka langgar gin. Menjaga di rumah aja. Lebih amannya di rumah. Boleh aja pang handak ka langgar, cuma menjaga banar ai, lebih afdalnya. Atau dua rakaat sunat wudu atau dua rakaat sunat subuh jikalau ada fajar itu telah terbit. Demikianlah dikerjakan oleh baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sebelum turun ke masjid, sembahyang sunat wudu dulu di rumah, atau amun sudah sampai subuh, sidin manyunat subuh di rumah. Kecuali turun di masjid tu balum sampai subuh, manyunat subuh di masjid, ya kah? Nah, itu. Atau di langgar. Nah, sembahyang sunat subuh nitu basurah. Usalli sunnatas subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar, sahajaku sembahyang sunat subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Baca Fatihah, baca surah, surahnya Al-Insyirah, ujar kita Alam Nasyrah. Rakaat kedua Alam Tarakai, surah Al-Fil, Alam Tarakai. Ada riwayat lain, rakaat pertama sesudah Fatihah Al-Kafirun, Qul ya. Rakaat kedua Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Dua riwayat. Lalu ujar ulama, bagus amun waktunya panjang digabung dua-duanya. Jadi rakaat pertama limbah Fatihah Alam Nasyrah lawan Qul ya, rakaat kedua limbah Fatihah Alam Tarakai lawan Qul huwallahu ahad. Ini afdal. Karena Quran itu semakin banyak dibaca, semakin banyak hurufnya, semakin banyak pahalanya. Nya Quran tu per huruf nilainya. Man qara'al Qur'an fis sholati wa huwa qaimun falahu bikulli harfin asyru hasanat. Salah, mi'atu hasanat. Siapa nang membaca Quran di dalam sembahyang sahurup, walhal inya badiri sembahyangnya, sahurupnya itu 100. 100 sahurup. Amun Fatihah berapa hurup kah? Lamun Bismillahirrahmanirrahim tu 19 hurup. Bismillahirrahmanirrahim, 19 hurup. Mun Fatihah kada bisa menghitungi pang. Ayo, 19 saja sudah hurufnya, kali 100 berapa tuh? Hah? 100, nah, kali 19, 1900 lah. Nah. Tambah Fatihah pulang, tambah Alam Tara Kai, Alam Nasrah tadi lawan Qul ya. Alam Tara Kai lawan Qul huwallahu, nah, banyak banar pahalanya. Nah, lamun sambahyangnya baduduk pang, wa man qara'al Qur'an fis shalah, siapa nang baca Quran dalam salat, wa huwa qa'idun, walhal dia baduduk salatnya, kada kawa lagi badiri, baduduk ai. Falahu bikulli harfin, maka bagi nang sambahyang baduduk, pahalanya per huruf Quran adalah khamsuna hasanah, 50. Saparuh kurangnya lah. Nang badiri 100, nang baduduk 50. Ada lagi sambungan hadis, wa man qara'al Qur'an fi kharijis sholati wa huwa ala wudu'in falahu bikulli harfin khamsun wa isyruna hasanatan. Siapa nang baca Quran di luar sembahyang, nang kaya tadi pian bawirid tadi, sudah di luar sembahyang ngarannya ya kalo, dan masih dalam baudu, kada batal. Fatihah, Quran, Ayat Kursi, Quran, Amanar Rasul, Quran, Syahidallah, Quran, ya kalo nang dibaca tadi. Maka ujar Nabi, setiap hurufnya itu 50 tambah 20, salah, 5 tambah 20. Ini babalik bahasa Arab nih. Khamsun wa isyrun, 25 sahurup. Sahurupnya 25. Ada lagi hadis sambungannya, wa man qara'al Qur'an fi kharijis shalah ala ghairi wudu'in, siapa nang membaca Quran di luar sembahyang katiadaan baudu, bawirid tadi batal sudah. Tapi umpat bawirid mairingi urang, maka falahu bikulli harfin asyru hasanat, sahurupnya 10 pahala. Jadi nang 10 tu nang parandahnya nang mambaca kada baudu. Mun mintu pang baudu kada, mambaca kada, dapat pahala mandangarakan. Mun mandangarakan pulang lah, kada mandangarakan. Aku batal jadi kada mambaca tapi mandangari, bapahala jua, pahala mandangar. Amun baudu kada, mambaca kada, mandangari kada, nah ya kada dapat ai. Nah, jadi amun kita tuh sembahyang sunat subuh tadi, dobol surahnya, dobol jua pahalanya. Dobol kah? Dobol. Nah, mahadang-hadang kamat tuh biasanya ada nang disuruh dibaca supaya mati baiman. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Berapa kali tuh? Pon? 40. Nah, barang siapa membaca antara adzan dan iqamat subuh, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, 40 kali, maka insyaallah husnul khatimah. Ada lagi waktu, belum kamat lagi ya kah? Mahadang kawan kalau ada lagi. Napa tambahannya? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. 100 kali dapat pahala yang sangat besar, pahalanya gonal. Nang katiga, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Itu lagu di Pasuruan kaya itu jar. Ujar lah. Lagu di masjidnya Kiai Hamid. Nah, di tempat Kiai Hamid Pasuruan kaya itu. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nang bakisah ni Abah Guru Sekumpul lah. Kan sidin ni ka Pasuruan subuh disuruh Guru Bangil. Handak badapat guru, handak badapat Kiai Hamid subuh. Tulak ai aku, jar sidin, ya kalo. Sakali sampai, ya itu tadi mengisahkan baazan urang membaca ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta, membaca la ilaha illa malikul haqqul mubin, membaca nang tadi, lagunya kaya itu tadi pang jar. Nah, di sini ada karamat Kiai Hamid. Jadi jar Kiai Hamid itu basuruan, jar kita pasuruan. Bilanya kamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu. Tuntung kamat, sidin langsung ada di sini berdiri. Kada kelihatan lalu. Kadada lalu, langsung ada di tempat. Allahu Akbar. Bayang. Kena bah tuntung salam, tuntung bawirid, hilang pulang, langsung di rumah pulang. Jadi kada melihat sidin berjalan. Nah, karena sidin ada lurung rahasia. Karamat Kiai Hamid. Jadi Kiai Hamid itu di antara karamat sidin diberi Allah Ta'ala, sembahyang nitu kada bajalan mulai rumah, malah langsung bila kamat sidin badiri sudah di pasahapan. Tuntung salam, tuntung wirid, tuntung berdoa, hilang langsung di rumah. Jadi nang handak bahilang aja lagi ka rumahan. Itu karamat Kiai Hamid Pasuruan. Kada mustahil bagi Allah Ta'ala lah. Bahilang sidin. Hilang sidin. Napa tadi? Sambungannya tadi lah. Jikalau ada fajar telah tiba, telah terbit, sembahyang sunat subuh. Demikianlah dikerjakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pergi engkau ke masjid. Nang mana parak masjid, ke masjid. Nang mana parak langgar, ka langgar. Inya masjid lawan langgar ni sebenarnya sama haja. Langgar ni kadada bahari, masjid jua. Masjidun. Masjid tu artinya tempat sujud. Nah, jadi ujar guru Sungai Kalang, kalau kada hilap, arti masjid, al-masjidu ma wuqifa lis-sholati. Bermula masjid ialah sesuatu yang diwakafkan untuk sembahyang. Jadi sesuatu nang diwakafkan untuk sembahyang, masjid ngarannya. Ini tanahnya diwakafakan, kemudian ada nang bawakaf saminnya, ada nang bawakaf pasirnya, ada nang bawakaf apa lagi, batunya, ada nang bawakaf duitnya. Jadilah bangunan seperti nang misalnya malam hari ini. Ini masjid namanya karena dipakai wadah hagan sembahyang, masjidun. Cuman beda, nang dipakai hagan sambahyang Jumat itu disebut masjid jami', masjid bakumpul urang banyak hari Jumahat. Nang ini pang, ini kada dipakai Jumahat nih, sembahyang lima waktu haja. Tumbur kena urang di sini bajumahat jua. Ujar bubuhan Kambas, nah bajumahat jua di Lukupang. Kada boleh lah. Al-Abrar parak jua ya kalo. Nah, jadi ini ngarannya masjidnya ghairu jami', bukan masjid jami'. Tapi secara lugat termasuk ini, secara anu artinya masuk masjid jua. Ya tadi, nang mana nang parak masjid jami' ka masjid jami', ya kah? Nang mana parak langgar, ka langgar parak rumah. Nang afdalnya pada ka masigit ni bajalan kaki. Nang afdalnya, cuman berhubung kakinya sudah kada tapi kuat lagi, ya, menyukuri nikmat Tuhan sepeda. Karena sepeda ni nikmat Tuhan jua. Atau bersepeda mobil, motor. Ya kalo. Jadi ada urang bahari lah di zaman Nabi tuh, di dalam kitab Siyarus, di dalam kitab apa? Kitab apa? Kitab hadis nih, Riyadus Shalihin. Nah, urang tu rumah jauh banar lawan masigit, jauh banar. Di ujung kampung. Mun takana malam kakadapan, takana siang kapanasan, inya padang pasir. Mun takana juhur, sambahyang juhur, uma panasnya manyangat sampai batis ni, mungkin bahari sandal seadanya ja kalo. Jadi disaranakan urang, jakanya ni pian nukar kandaraan kah, ya, supaya artinya mambantu pian di jalan, atau sama sakali pian bapindah haja rumah parak masigit, ya kalo. Jawaban sidin, aku mengharapkan mudah-mudahan bila rumahku ni jauh lawan masigit, banyak jua langkahku ka masjid, maka banyak jua pahalaku dapat, ujar. Ujar Nabi, bujuran jar ikam tuh. Nah, satiap langkah kaki ditulis pahala. Pahala satu minimal, dosa satu minimal, derajat satu. Tambah lagi 10, 10, 10. Ya Allah. Salangkah nih. Jadi salangkah tu dapat pahala, dosa diampuni, derajat ditinggiakan par langkah. Jadi makin jauh langkahnya, makin banyak dapat pahala, makin banyak dosa diampuni, makin tinggi derajat ditinggiakan. Jadi syukur nang mana nih? Nang mana parak rumah kah, nang jauh lawan rumah kah? Nang parak masjid kah, nang jauh lawan masjid kah? Jawabnya syukuri masing-masing haja. Amun nang parak, tanyaman maluncat ja. Amun jauh, tabanyak pahalanya. Kemudian pergi engkau ke masjid, dan seyogianya jangan engkau tinggalkan sembahyang berjamaah, istimewa pula sembahyang isya dan subuh. Oh, terutama jar nang jangan kada bajamaah subuh lawan isya. Kanapa? Karena sambahyang subuh bajamaah, sambahyang isya bajamaah, siapa nang sambahyang isya bajamaah seakan-akan baibadah satangah malam, siapa nang subuh bajamaah seakan-akan ibadah samalaman. Jadi kalau digabung dua, isyanya bajamaah, subuhnya bajamaah, berarti seakan-akan sidin baibadah samalaman satangah. Padahal samalaman tu samalaman haja waktu, kadada ada samalaman satangah. Cuma nilai ibadah sidin labih pada samalaman. Malabihi samalaman ibadah sidin gara-gara sababnya isya bajamaah, subuhnya bajamaah. Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail. Siapa sambahyang isya bajamaah seakan-akan baibadah saparu malam. Wa man shallal fajra fi jama'atin faka'annama qama kullal lail. Siapa nang subuh bajamaah seakan-akan baibadah samalaman panuh. Subuh lawan isya bajamaah, samalaman tambah satangah. Bajamaah kalima waktunya, untung lagi. Lamun limbah subuh pulang, duduk haja di sajadah sampai terbit matahari, bajikir pang gawian. Nah, kada micik HP kada. Maaf lah. Kada bapandir tuh, kada. Ujar Nabi, "Man shallal fajra fi jama'atin," siapa nang sambahyang subuh bajamaah, "summa qa'ada," kemudian duduk, duduk di sajadah, "yazkurullaha," berzikir ia kepada Allah. Jadi limbah subuh tadi bajikir. Kalau bawirid bajamaah jua kalo, nah tuntung. Jadi tuntung bawirid nang baimbai urang banyak, tuntung badoa, jangan badiri dulu. Sambung jikir surang. Hatta tatlu'a syamsu, sampai terbit oleh matahari. Jam berapa masih tu? Ada jadwalnya tu lah. Summa shalla raka'atain, kemudian sambahyang dua rakaat, disebut sambahyang isyraq. Falahu, maka baginya nang mangarjai itu, ka ajri hajjatin wa umratin, seperti pahala haji umrah, tammatin, yang sempurna, tammatin, yang sempurna, tammatin, yang sempurna. Gawiannya sambahyang subuh bajamaah, duduk di sajadah, berzikir. Arti berzikir tu napa haja nang dibaca, terserah haja. Handak Quran kah, handak salawat kah, handak apakah. Sampai kena, sampai isyraq, baisyraq. Pahalanya dapat pahala haji umrah. Jadi nang mana manggawi hari-hari lah, maka berarti dapat pahala haji umrah hari-hari. Untungnya sidin. Imbah tuntung nitu hanyar ka warung mancari acil warung. Maksudnya inta ulahakan kupi, kada mancari tukang warungnya kada. Kupi. Nasi kuning. Ujar almarhum Guru Nuzhan dalam Pagar, Abah Nuh. Sidin mambari amalan limbah baisyraq nitu, imbah tuntung badoa, bagus mambaca Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, wahai Allah yang bernama Nur. Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur. Berapa kali? 100 kali jar sidin. Itu ijazah atau papadah daripada Abah Guru Nuzhan dalam Pagar, mambaca Ya Nur 100 kali sesudah salat isyraq, imbah badoa. Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur. Jangan nyaring-nyaring kena, "Ya Nur," ya. Napa aja Ya Nur? Kiau, kiau aku. Ya Nur, wahai Allah yang bernama Nur. Bagus banar pian doa sambahyang isyraq tuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal yauma afiyah wa ja'a bisyamsi min matla'iha. Allahummarzuqna, dijamaakan haja, khaira hadzal yaum wadfa' 'anna syarrahu. Sagala puji bagi Allah nang manjadiakan hari ini apiat. Apiat tu jar Abah Guru Sekumpul maknanya kada baperang. Syukur hari ini aman, Kandangan kada baperang, Kalimantan kada baperang, Indonesia kada baperang. Coba jaka baperang, kada nyaman-nyaman urang baperang lah. Mun kita ni mendangar dum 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 masih kambang api haja, amun di situ kambang apinya rudal bujuran dagum-dagum. Ya kalo di daerah nang perang nitu kada nyanyamanan urang baperang. Nah, jadi disyukuri hari-hari nang aman nih, kampung aman. Wa jaa bisyamsi min matla'iha, dan segala puji bagi Allah, syukur kepada Allah nang hari ini matahari terbit dari tempat terbitnya jua, kada tabalik. Jakanya matahari tu tabalik, berarti kiamat parak. Nya sampai kena masanya tanda-tanda kiamat, dan ketika itu pun pintu taubat tertutup, yaitu ketika matahari terbit dari tempat tenggelamnya. Terbalik, mustinya dari timur terbit, tenggelam ke barat. Hari itu tang di barat timbulnya. Nah, hari itu taubat sudah ditutup pintunya. Alhamdulillah, hari ini apiat kada beperang. Alhamdulillah, hari ini matahari masih normal seperti hari-hari biasa. Hanyar doanya, Allahummarzuqna khaira hadzal yaum. Ya Allah, barilah kami kebaikan-kebaikan hari ini, wadfa' anna syarrahu, dan hindarkan, tolakakan kejahatan-kejahatan hari ini. Nang baik-baik kami maminta, nang kada baiknya hindarakan. Mun urang cagar mambawai saruan aja datangakan. Cagar mambawai bakalahi, hindarakan aja. Urang mun atari amplop, biar aja sampaiakan. Mun urang handak niat jahat, liungakan aja. Nah, gitu kalo. Nah. Allahumma nawwir qulubana. Penting banar jua nih. Ya Allah, pian tarangilah hati kami, binuri hidayatika, dengan cahaya hidayah Engkau, kama nawwartal arda binuri syamsika, sebagaimana Engkau menerangi bumi dengan cahaya matahari Engkau, abadan abada, salama-lamanya, birahmatika ya arhamar rahimin. Itu doa sambayang isyraq. Bagus banar digawi itu. Isya kah sudah? Iya. Dikit lagi lah. Nah, jar istimewa pula sembahyang Isya dan Subuh karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shalatul jamaah tafdulu ala shalatil fadzi bi sab'in wa isyrina darajatan." Artinya, sembahyang berjamaah itu terlebih afdal daripada sembahyang seorangan dengan 25 derajat. Ada riwayat lain 25 kan tulisannya. Padahal bahasa Arabnya 27 tuh lah. Sab'in tuh tujuh kalo. Sini maknanya 25. Kanapa jadi tulis urang 25? Hibat jua nih lah. Karena dua riwayat. Riwayat lain isrin, apa, riwayat lain bi isrin, bi khamsin wa isrin. Nah, jadi di sini guru ini langsung kedua-duanya nah. Bahasa Arabnya nang 27, maknanya nang 25. Nah, jadi jangan menyalahkan penyusun lah. Karena riwayat tu dua macam. Ujar Nabi, sembahyang bajamaah labih afdal daripada sembahyang saurangan sebanyak 27 derajat. Riwayat lain 25 derajat. Di sini sidin manulis hadis nang bahasa Arabnya 27, maknanya 25, berarti kedua-duanya. Diringkas sidin aja. Urang alim lah. Masya Allah. Luar biasa nih Syekh Abdul Somad Palembang. Dikit lagi nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, mudahan kawa nah seumur hidup sakali nang kaya inilah. Ulun balum jua pang nah. Ya, bicaranya barang dulu, kisahnya barang dulu nah. Ujar Nabi, "Man shalla." Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'ina yauman as-salawati fi jama'atin la tafutuhu fiha takbiratul ihram, kataballahu lahu bara'atain, bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar." Artinya, barang siapa, baniat kita nah, mudahan kawa manggawi, amin. Mudahan Allah manolongi, amin. Amun Tuhan manolongi, kawa ai. Barang siapa sambahyang 40 hari, 40 hari jangan pagat, yaitu sambahyang lima waktu, kalima waktunya di dalam berjamaah. Jadi lima waktunya berjamaah 40 hari, jangan pagat. Bila pagat baasa pulang am. Nah, bila batal baasa mudi kaya lampahan kurihina nih. Kaya lampahan nih. Masya Allah. Tapi hasilnya luar biasa nih. Ya jar anu guru Kubah bakisah, arwah ayah jar sidin, ayah tu abah sidin. Waktu manggawi ini nah, kan rumah sidin tu di Kampung Malayu, bagana di rumah Datu Kasyful Anwar, ya kah, rumah ganal bahari di, rumah Banjar, rumah gonol. Jadi rumah sidin tu kan ke belakang langgar di pinggir sungai. Arwah ayah, jar sidin, almarhum ayahku, jar sidin, maamalakan hadis ini nah, nang kada pagat 40 hari bajamaah diamalakan sidin. Pas sudah nang ke atas 20, 30 tu nah, garing, garing, garing. Uma ya tu, jar sidin nah, sidin kaini nah ke langgar nah. Artinya bapingkut di titian nah. Asal jangan pagat. Tuntung jua ai. Nah, jadi amun hati memang kuat lah, ini huhuasnya ganal pang kena. Napa-napakah huhuasnya, huhuasnya, huhuasnya. Napa tadi padilatnya? Barang siapa sembahyang 40 hari, yaitu sembahyang lima waktu di dalam berjamaah, padahal, nah pulang, padahal tiada luput di dalamnya satu takbiratul ihram serta imam, itu serta bacaannya. Bahasa kita kada masbuk. Pokoknya bila Allahu Akbar jar imam, kita di belakang Allahu Akbar. Amun imam ruku surangnya datang, batal jua. Kada kawa masbuk. Jadi kada boleh kada bajamaah dan kada boleh masbuk. Nah, maka itu pandiri imam aja dulu, "Mam, pokoknya bila aku kada datang, jangan takbir dulu." Sakalinya tangah 2 jam kada datang-datang. Kada kaya itu pang. Kada nang lawas banar, artinya kalau kawa, Mam, paham imam ya kalo. Nah, hadang, kita hadangi setumat kalau sidin lagi belum datang ya kalo. Sekira jangan batal. Jadi pandiri imam aja tuh. Ya, sekira nang kawa sama-sama tuh, ya kah? Nah, berarti baimbai lawan imam manggawi ni lah. Imam lawan nang di belakang baimbai badua nah. Kira kita jangan luput takbir badua. Nah. Masya Allah. Barang siapa sembahyang 40 hari, yaitu dalam lima waktu berjamaah, padahal tiada luput di dalamnya satu takbiratul ihram serta imam, niscaya hasilnya, buahnya, upahnya, ganjarannya daripada Allah, niscaya disuratkan, ditulis Allah baginya dua baraah, dua kalapasan, yaitu lapas munafik dan lapas daripada api naraka. Jadi siapa nang ditulungi Tuhan, jadi berarti urang tu bila dikahandaki Tuhan kawa manggawi, untung banar. Berarti urang tu dicap sudah kada munafik dan insyaallah kada naraka. Mudahan kita nah sebelum meninggal dunia kawa manggawi, amin. Ya kalo, bilakah sebelum meninggal beniat barang dulu ya kalo. Ulun jujur aja nah, belum tagawi jua lagi nah. Tiga sudah anak. Sudah hadisnya ni lawas banar udah mendangar ya kalo. Guru bahari bekisah. Ih, kada bisa nang sampai 40 hari, ada gini ya kalo. Nah, gitu pang. Nang nyaman manggawi ni kira-kira nang sudah babini kah nang belum babini kah nih? Kira-kira tergantung masing-masing lah. Amun nyaman nang belum babini, maka kita sudah babini kada kawa jua. Jadi, Pak, wayah kita kawa ai dikakawakan. Cuma ujar Abah Guru Sekumpul bahari, baamal nang bahimat tu tampulu balum babini, balum maajar. Kaitu pang sidin padahal. Iih, tempulu balum babini, balum maajar. Kaitu sidin madahi. Cuman itu babnya waktu itu sidin manyuruh maamalakan mambaca salawat ummi 10.000 saban malam 2 tahun. Amalannya ni jua lampahan, model kaya lampahan. Jangan pagat 2 tahun saban malam mambaca salawat ummi. Tampulu balum babini, tampulu balum maajar. Artinya bilanya sudah babini maajar, bisa tangalih sadikit. Itu nang kisah salawat ummi pang. Bagus jua diamalakan tu lah. Ulun kada mau tuntung jua. Inya sudah babini baanak, anu, salawat ummi 2 tahun. Siapa kawa manggawi salawat ummi 2 tahun jar, maka orang itu bauntung. Itu aja gin lah, bauntung. Untung banar. Karena sekurang-kurang istiqomah tu 2 tahun. Sadikit lagi nah, nang tadi jua tah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal isya fi jama'atin faka'annama shalla," atau nisfal lail. Di sini shallalah. "Wa man shalla subha fi jama'atin," tadi, "faka'annama shallal laila kullahu." Artinya, barang siapa sembahyang Isya berjamaah, maka seolah-olah ia berbuat ibadah satangah malam. Dan barang siapa sembahyang subuh berjamaah, maka seolah-olah ia berbuat ibadah samalam, samalam, samalaman maksudnya. Mudahan kita ditulungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Balum lagi pahala nang bajalan batis, nah, lain kisah pulang tu lah. Nah, bajalan. Balum lagi. Itu nang kisah sambayangnya aja, balum bajalan lagi, balum. Kena pulang sambung lah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Walhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma asturna bi satrikal jamil. Allahumma astur uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab min barakatihim 'anna. Ya arhamar rahimin, warzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nasy jami'it ta'at. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إنك لا تفلح.